Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alan nahara ma'asyan lil bashar, wa ja'alal laila rahatan lil anam, wa arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullih. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallim. Ayyuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhira wa dzakarallaha katsira. Bismillahirrahmanirrahim. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innamal bu'istu li utammima makarimal akhlaq." Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Syukur alhamdulillah, nibak malam nyang meubahagia raya nyoe geutanyoe banmandum tameusapat bak teumpat nyang cukup mulia. Deungon buet nyang amat sangat mulia tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tameudoa bak Allah Subhanahu wa Taala, buet nyang geutanyoe peubuet, amalan nyang geutanyoe lakukan, beugeubalah syurga di Allah Subhanahu wa Taala. Salah dan saleuem seumoga Allah peutrok peusampoe keu Nabi rayeuk Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tameudoa bak Allah, beureukat keubeusaran Nabi Muhammad, beureukat cinta tanyoe keupada Nabi Muhammad, tameudoa singoh uroe akhirat, meunyoe taandalkan amai geutanyoe, meunyoe taandalkan seumbahyang geutanyoe, meunyoe taandalkan seudeukah geutanyoe, meunyoe taandalkan haji umroh geutanyoe, nyoe payah that tanyoe tamong syurga. Tapi meunyoe taandalkan syafaat Nabi Muhammad, taandalkan cinta daripada Rasulullah, cinta daripada Allah, insya Allah geutanyoe singoh akan meusapat ngon Nabi Muhammad lam syurga Jannatun Naim. Meunan cit keupada al dan sahabat beliau sekalian, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin nyang muktabar di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Takzim, penghormatan ulôn tuan istimewa keupada po gampông nyang mulia nyoe, yaitu Bapak Geuchik dan seluruh peurangkat gampông. Takzim, penghormatan lôn tuan keupada Abu Imum Syik Gampông, Abu Imum Gampông. Takzim, penghormatan lôn tuan keupada tuha peuet, tuha lapan, tuha adat, tuha pakat. Takzim, penghormatan lôn tuan istimewa keupada Ketua Pemuda dan unsur kepemudaan Gampông Peulandok Teungoh. Takzim, penghormatan lôn tuan keupada ibu-ibu PKK. Takzim, penghormatan lôn tuan keupada gurée-gurée, baik pimpinan-pimpinan dayah maupun pimpinan-pimpinan balée beuet nyang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Takzim, penghormatan lôn tuan istimewa that-that keupada adik-adik yatim, adik-adik yatim piatu dan adik-adik piatu. Dan nyang sangat istimewa, takzim lôn tuan keupada gurée geutanyoe beusama, ayah rohani geutanyoe beusama, abu di teumpat. Tameudoa bak Allah Subhanahu wa Taala, beusabe-sabe geubri seuhat di Allah, beuék neupeutrang jalan tanyoe nyang geulap nyoe untuk meunuju keupada Allah Subhanahu wa Taala. Dan keupada seuluruh hadirin dan hadirat nyang hana mungken ulôn tuan seubutkan satu persatu, insya Allah geutanyoe banmandum geupeumudah raseuki di Allah Subhanahu wa Taala, geubri jalan beumudah di Allah, dan tameudoa sabe-sabe singoh watée taneuk woe bak Allah, beutateumé woe lam keuadaan husnul khatimah. Amin ya Allah ya Rabbal. Nyoe panitia pinah siat, nyoe kasét lôn pakék. Kadang-kadang mimbar ubé-bé raya, geumeuteuku han deuh. Kadang-kadang tanyoe meunoe Teungku, keu dakwah cit hana galak tadeungoe, galak taeu-eu teungku droe teuh. Atawa meunoe, kadang-kadang hana taeu teungku tadeungoe dakwah. Aneuk-aneuk muda meunoe gurée bék droeneuh. Oh, aneuk muda nyoe. Ka meunoe, sabab lôn kalon peue kheun brat that. Sampai gara-gara nyoe patah keuieng. Jeuet, u likot. Ka jeuet gurée. Makasih. Nyoe nyang bék, nyoe aneuk-aneuk miet bék karu. Ha, teuk meunyoe hana karu, mungken tabi hadiah-hadiah teuk. Ha, meunyoe karu, oh mai, na doa kah? Lôn bayang-bayang bunoe hana that ramé. Nyoe bék ilée, nyang bak jalan nyan hana peue. Ka meusah hana lewat moto-moto teuk. Oh, hana lé. Oh, berarti hana moto inoe. Oh. Kan nyang ya di meunoe lewat moto payah beudôh, lewat moto payah beudôh. Hék that. Mak ayah sekalian, ulôn tuan nyang lakée bunoe acara beubagaih bacut. Karena beuklam ulôn tuan ceuramah di Indrapuri, mak, Aceh Besar, sijeuem siteungoh ulôn tuan dakwah tiba-tiba itôh ujeuen. Karena dakwah hana treb lé, ureuëng hana geuwoe lé. Ha, nyoe teungoh musém-musém ujeuen. Malam baroe pih ujeuen di Danggan Raya, mak. Lôn tuan dakwah Danggan Raya malam baroe, ujeuen cit cukup brat. Maka lôn kalon bunoe keuadaan agak-agak reudôk, lôn sampaikan bak gurée-gurée panitia bunoe, meunyoe jeuet tameulai bak awai bacut acara, karena bék sampai enteuk ujeuen. Karena tanyoe meunoe, baroesa meu'en bola ideh bak Stadion Haji D. Murtala, Aceh lawan Sulteng, ujeuen ubé raya, ureuëng hana minah. Lakée meu'ah. Baroe Aceh lawan Ulom, Jawa Timu, nyang talu nyoe. Ujeuen prét-prét, hana minah cit ureuëng. Aci neukalon meunyoe bak dakwah nyoe. Ateuek meunyoe ka itôh yo beu ujeuen, kadang-kadang gohlom ujeuen, angén ka geuminah. Nah, tanyoe kadang-kadang hana cocok ngon abah. Meunyoe bak abah, "Ya Allah, lôn peutamong syeuruga," tapi ngon ujeuen prét-prét taminah bak dakwah. Meunyoe bak dakwah tapeugah, "Nyoe ujeuen hana that teuga mi, bék neubeudôh-beudôh," han geubeudôh cit, ya geubulut. Aneuk-aneuk muda lam meusyuk-syuk nonton bola. Aneuk-aneuk muda meunyoe bak bola teungku ijak meusyuk-syuk teungku. Sampai leupi-leupi piasan donya. Tapi meunyoe bak acara-acara agama teungku, beuôk mantong keunong angén, beuôk keunong embun, beuôk keunong ujeuen, iminah pakon. Itu tandanya badannya sehat, tetapi imannya yang tidak sehat. Jak u blang meuhektar-hektar, tapi u meulasah hantom deuh. Jak u blang meuhektar-hektar, u meuseujid hantom deuh. Mak, bak u ék-ék, bak pineung ék-ék, gunong bukét ék-ék, tapi meunyoe han ék rukuk sujud, itu bukan badannya yang sakit, tetapi ada masalah dengan imannya. Nyan lakée meu'ah. Nyan iman masalah, nyan lakée meu'ah. Ha, mak ayah sekalian yang peulon, maka kita ucapkan Masya Allah, luar biasa malam nyoe ureuëng Peulandok Teungoh. Ulôn tuan pernah cit jameun jak u Peulandok nyoe, jameun that-that. Nyan Peulandok Tunong. Jameun lôn tuan na pernah jak Peulandok Tunong. Ha, malam nyoe lôn tuan jak u Peulandok. Pokok jih asai-asai nyang Peulandok-Peulandok lôn tuan ingat nyoe. Ha, jameun Peulandok Tunong, jinoe ka Peulandok Teungoh. Mungken thon ukeue Peulandok Barôh. Ha, mungken barô thon ukeue sigoe teuk u Peulandok. Mungken hana teunoh cit. Karena pernah lôn tanyong jameun, peue beda Peulandok ngon Peulandok? Peugah beda ngku. Ha, makajih lôn tuan lôn kheun lé Peulandok. Karena meunyoe Peulandok leubeh keupada binatang le akai ngku. Ha, bék sampai peugah ureuëng inoe pih le akai lagée-lagée. Jadi meunan ngku. Mak ayah sekalian yang peumulia di Allah Subhanahu Wa Taala. Bersyukur kepada Allah tanyoe mak. Neu mak, di gampông gob gohlom teuntée ék peugét dakwah. Nyoe lôn tuan nyang gohlom turi geuchik, nyan teuh geuchik. Oh, gét bak geuchik. Bak geuchik langsong lakée meu'ah. Nyang talakée meu'ah, lakée amphon. Mana teunoh je. Luar biasa Pak Geuchik. Jareueng Pak Geuchik lôn ikuti dalam. Ladôm Pak Geuchik geupeugah terima kasih, mohon maaf. Tapi Pak Geuchik bunoe beuhe. Taruhan jih watée geupeugah judi online, ha? Watée geupeugah mabök, nyan beuhe Pak Geuchik. Nyan meunyoe ék neupeudong ata nyan mantong Pak Geuchik ka beureh droe. Tapi nyan na aturan teuk, ipeutreun droe. Nyang peuleuheun Pak Geuchik. Meunyoe ka that neuseurang masalah judi online, neuseurang masalah narkoba, hati-hati Pak Geuchik. 2 bulan ke depan, ha, payah treun Pak Geuchik. Soe nyang beungéh? Ya, peuté peumain-peumain judi online lah. Ya, awaknyan dituntun strategi untuk ipinah Pak Geuchik. Tapi nyang kadang-kadang Pak Geuchik-Pak Geuchik laén han geujeuet peugah masalah judi online. Han geujeuet peugah masalah meu'en chip, han geujeuet peugah masalah narkoba. Pakon? Karena gobnyan piroh lam kawan. Ha, Tapi nyoe insya Allah hana rheueh bagi sifat dak hom pian ada doa jih. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan oleh Allah. Mak, bersyukur tanyoe kepada Allah. Neukalon gampông gob hai peugöt mulod. Ladôm na nyang peugöt mulod mantong hana peugöt dakwah. Ladôm na nyang peugöt dakwah mantong hana peugöt mulod. Ladôm mulod ala kadar. Tapi bak tanyoe uroe nyoe lôn deungoe bunoe khanduri cukup le, tapeugöt mulod, kemudian malam tapeugöt dakwah. Nyoe taucapkan kepada Allah, lôn sampaikan bak awal meunoe, mak. Tanyoe tamong syeuruga kon ngon seumayang. Tanyoe tamong syeuruga kon ngon seumayang, lakée meu'ah. Meunyoe duek-duek seumayang tanyoe cit hana geuteurimong. Ikut-ikut tangah rot tu, meutingat teuh. Teungoh taseumayang tingat teuh u blang. Teungoh taseumayang tingat teuh u glé, kon ngon nyan tamong syeuruga. Teungku, lôn tamong syeuruga Teungku ngon puasa. Ulôn puasa tanyoe lagée kheun lagu bunoe. Soe nyang kheun lagu terakhir bunoe? Nyang toh ureuëng jih. Ilôn hawa nak kalon wajah gobnyan. Karena geuhôi nan gobnyan mantong ka ikhém ureuëng. Ha. Jadi kon ngon puasa tatamong syeuruga. Puasa nyoe, pajoh bu tahu, theun deuk. Seupôt tajak beulanja. Buka puasa ubé-bé hawa. Teungku, kamoe tamong syeuruga gara-gara jak umrah. Pulang umrah-umrah tanyoe, pulang haji-haji tanyoe. Neukalon ureuëng haji jinoe, hana meupeue-peue ka peugöt khanduri. Yue meudoa bak gob. Trok lam moto peugöt status, woe keunoe klik, hana meupeue meuklik pih. Acin kalon. Jiôh that tanyoe tamong syeuruga. Teungku, tanyoe tamong syeuruga gara-gara dakwah. Meuseu lôn nak peugah, lôn akan tamong syeuruga gara-gara jak dakwah rata sagoe. Hana teuntée jih. Peue dakwah-dakwah nyan? Lakée meu'ah nyan. Keucuali watée geuwoe hana geujok péng. Nyan mungken Teungku. Nyan ikhlas Teungku. Nyan lakée meu'ah. Bisa jadi Teungku tamong syeuruga kareuna hana geujok péng. Nyoe cit nyan taharab. Hai hana talakée tapi tapreh. Jadi nyang peureulée keuneuk peugah meunoe Teungku. Payah Teungku tamong syeuruga. Lakée meu'ah. Kon buet mudah tamong syeuruga mak ngon ayah. Bék neupike, bék ôk neuibadah ka tamong syeuruga, na neujak beuet meulhée malam ka tamong syeuruga, kon. Buet tamong syeuruga buet susah, lakée meu'ah. Tapi tamong syeuruga begitu mudah. Bukan dengan salat, bukan dengan puasa, bukan dengan zakat, bukan dengan sedekah, tapi dengan cinta dan kasih sayang daripada Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe tapeubuet buet, nyang buet nyan trok cinta Allah, lagée malam nyoe, lakée meu'ah. Nyoe nyang hana-hana iman meugeujak, lakée meu'ah. Nyoe ramé ureuëng rumoh tinggai. Mantong geutem piléh nonton Indosiar, lagu dangdut akademi. Mantong geutem nonton sinetron bak RCTI. Mantong geutem jak duek-duek keudeh bak keudè, geumén HP, geumén TikTok. Maka nyang jak-jak keunoe mak, lakée meu'ah. Walaupun tanyoe kureueng-kureueng iman, hana-hana seumayang, mungken seubab-seubab nyoe tanyoe tamong syeuruga. Amin. Tanyoe tahôi-hôi deungon aku. Bang geuhôi lôn di Allah, kuhôi droe. Neuhôi droe, geuhôi lôn. Meunyoe neuhôi. Ya, lakée meu'ah. Teungku Junaidi masuk syeuruga. Woi Pak Geuchik phon. Pak Geuchik, perintahkan masyarakat Peulandok Teungoh tamong syeuruga. Wah, beurangkat Pak Geuchik. Peulandok, Peulandok, tamong. Awak Peulandok, Peulandok, bagah-bagah aju, bagah-bagah aju. Teulat tu, bagah-bagah aju. Nyang na jak bak dakwah, bagah aju. Pak Geuchik demi geutanyoe neukuah na geutamong ilée, geutamong rakyat ilée, nyan ban gét akai Pak Geuchik. Pak Geuchik terakhir tamong. Watée nak tamong Pak Geuchik, stop. Masyarakat ka abéh tamong, Pak Geuchik nyang hana tamong. Stop geupeugah lé malaikat. "Eh, Pak Geuchik, lôn na kujak bak dakwah cit, lôn kata-kata sambutan." Memang masalah dakwah ka béré, masalah péng gampông lom béré. Nyang keunan cukup hék nyoe. Nyang meunan kira-kira nyoe. Arti jih nyang peureulée keuneuk peugah geutanyoe Teungku, geutanyoe singoh keusaksian-keusaksian tanyoe ngon nyan. Maka perbanyak bersyukur kepada Allah malam nyoe ngon ucapan masya Allah. Mak, ureuëng nyang paleng bahagia kon ureuëng kaya. Kita nyang bak ureuëng kaya, mak. Na bahagia ureuëng kaya? Hana. Na bahagia ureuëng gasien? Hana. Soe nyang paleng bahagia, Teungku? Ureuëng nyang paleng bahagia adalah ureuëng-ureuëng nyang tem bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Taala. Adak kaya that-that, Teungku. Moto lhée boh i rumoh. Rumoh dua tingkat, Teungku. Rumoh dua boh, lakée meu'ah. Péng asai geuneuk cok na péng. Tapi kalau dia tidak bersyukur kepada Allah, maka tidak akan muncul kebahagiaan. Abang-abang ulôn tuan nyang muda-muda lakée meu'ah, gata meunyoe hana tabersyukur kepada Allah, gata han bahagia. Wajah gata ganteng, mungkin gata na péng, buet gata na, takeurija gata jeulaih, gaji watée buleuen na gaji. Tapi kalau anda tidak bersyukur, nyoe hana geubi kebahagiaan di Allah. Maka letak bahagia mak Allah cukup adil. Geubi keuletakan bahagia bak ureuëng-ureuëng nyang tem selalu ucapkan neukalon. Kadang-kadang neupeugah mangat that ureuëng kaya, hana mangat. Ureuëng kaya dua boh lagée aneuëk miet, hana mangat, hana bahagia ureuëng kaya. Ureuëng gasien cit neukalon. Geupeugah hana bahagia, hana bahagia, aneuëk miet 16. Hana bah agam gobnyan. Rumoh BO, aneuk miet meutamah laju-laju. Ureueng kaya rumoh ubé raya, tapi hana meutamah aneuk miet. Mangat that jeuet ureueng gasien, kulakée meu'ah. Ureueng gasien sampai maté mangat. Ureueng kaya kok hék maté. Kok hék maté ureueng kaya? Ci neukalon. Ban sakét geubacut hana teuho ba buet aneuk. Ba Zainal Abidin han puléh, ba u Medan han puléh, ba u Peneng han puléh. Abéh péng 350 juta Teungku, woe keunoe Peulandok, meuninggai. Ureueng gasien kok mangat meuninggai. BPJS ka gadôh gobnyan. Sakét hana meuho bang, di rumoh na. Malam demam. Alah, demam badan keuneuk kulakée meu'ah. Geuhôi peurumoh. Aduh, kajak, ya. Kacok ija limbot, ya. Geuhôi peurumoh hana ija limbot. Habéh bulut meunandum. Ka uem ikah mantong, ka uem, ka uem ku. Hai kuteun deh demam that badan. Geuuem buet peurumoh, peurumoh raya bacut kulakée meu'ah. Ban geuuem buet peurumoh, sesak nafah. Luwa geuuem ka meuninggai. Ka cukôp mangat meuninggai ureueng gasien. Hana payah dak ba-ba u Peneng, geuuem buet peurumoh meuninggai. Maka lôn peugah nyang bahagia nyan ureueng-ureueng nyang tem bersyukur kepada Allah. Ureueng kaya hana bahagia. Na ureueng peugah lom, "Teungku mangat that ureueng ék moto mewah. Teungku mangat that ureueng ék moto lam AC." Hana. Meunyoe até hana bersyukur kepada Allah, atak moto mewah that-that, Alphard jeuet taék Teungku, han bahagia. Tapi meunyoe ureueng ék itangen, ureueng ék Honda brôk, ureueng ék Vespa, tapi dia bersyukur kepada Allah, ngon Honda nyan bahagia. Neulakée meu'ah. Maka mak ayah sekalian, mari perbanyak kita bersyukur kepada Allah dengan mengerjakan perintah Allah, tatinggaikan larangan Allah dengan ucapan alhamdulillah. Bunoe kamoe bak meujak-jak meukalon ureueng inong saboh moto peue ikheun, moto Chevrolet. Geuduek na peugah-peugah bangku inan, ureueng inong geumumat na teumpat ubak umat lam keng-keng. Geusok bajée putéh nyoe ka hitam punggong. Hai keunong knalpot lagée mah. Tapi keng-keng. Takalon teuk kadang-kadang watée tapajoh bu bak teumpat-teumpat rumah makan, ku geutreun ureueng inong ureueng agam lam moto Fortuner. Lakée meu'ah. Nyang inong meukeureu'op, nyang agam meukeureu'op. Ulée ureueng ngon ulée moto ka sama hi ku. Pakon? Bukan itu letak kebahagiaan. Lakée meu'ah. Mak, itanyoe kadang-kadang leubeh bahagia watée taék moto-moto nyang teuhah likot. Lakée meu'ah. Kok bahagia? Takeng-keng bro dina. Tunyok lé keudeh. Meunyoe taék lam moto Fortuner muntah. Pakon? Allah bri bahagia bak ureueng-ureueng nyang tem bersyukur. Maka ureueng Peulandok, oh neuh. Mak, ayah, pertama ulôn tuan mengajak, mari kita perbanyak bersyukur kepada Allah dengan ucapan alhamdulillah. Beu bersyukur kepada Allah. Ngon nyan tanyoe insya Allah teungoh akan geubri syurga di Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Neukalon mak tapeugah mulod. Nyang meusosok ék peugah mulod mak. Ureueng-ureueng nyang hana iman han ék geupeugah mulod. Oke mak. Kadang-kadang ureueng kaya ku ijak aneuk muda rumoh ureueng kaya nyan, itok-tok pintoe, ku lakée seudeukah keu mulod 50 ribée geujok-jok péng. Ikheun bak ureueng kaya nyan, "Teungku meukhanduri, Teungku." Kadang-kadang ngon blét, Teungku. Ku ikheun nyan, blét. Rantang, Teungku. Lakée meu'ah. Tapi kadang-kadang ureueng gasien, Teungku, manok ka geusiapkan, iték ka geusiapkan. Geusie manok lhée boh, geusie iték lhée boh. Karena ata nyan, Teungku, kon bak geutanyoe, tapi bak iman tanyoe, bak cinta tanyoe kepada Allah, cinta tanyoe kepada agama, cinta tanyoe kepada Rasulullah. Lakée meu'ah. Itanyoe ureueng Aceh uroe nyoe nyang na tinggai mulod tinggai itu. Lakée meu'ah, nyang seumayang kabeh hana lé. Nyang peugah mulod hana seumayang. Nyang tacék-cék Teungku hana seumayang. Lakée meu'ah. Ilôn kuteupeu. Kan na takalon Teungku. Watée pajoh khanduri peunoh meulasah. Watée geubang soh meulasah. Maka hong ku imum, meunyoe peureulée bak ramé that ureueng meulasah neubang ju, nyang gadôh saboh-saboh Teungku. Asai ka tabang ka gadôh ureueng. Tapi meunyoe bak peugah mulod cukôp meuriah dia, cit kalon. Meuriah that Teungku. Geutem jak bak peugah mulod pakon? Cinta kepada Nabi Muhammad. Maka taulang balek Teungku, cinta keu Nabi, beutatem ibadah kepada nyang geuyue di Nabi Muhammad. Nyan baru ikheun cinta sesungguhnya cinta. Ureueng Aceh peugah mulod. Ilôn ka lôn jak-jak bandum daerah, lakée meu'ah. Barosa baru lôn woe mak Jawa Barat, Jakarta, Lampung, Batam, peuet boh provinsi lôn woe. Hana nyang peugah mulod lagée nyoe. Meunyoe ureueng Aceh nyang sampai buleuen 12, peuteungahan buleuen sa peugah mulod. Mulod awai, mulod akhé, Rabiul Awal, Rabiul Tsani, geupeugah mulod. Hana yo. Lheueh mulod bak meuseujid, bak meulasah, bak ikula, bak balée beuet lom, nyan na nyang peugah i rumoh lom. Pakon? Cinta kepada Nabi Muhammad luar biasa. Lakée meu'ah. Maka ureueng Aceh uroe nyoe nyang na tinggai peue Teungku? Nyang na tinggai ureueng Aceh rasa cinta. Meunyoe cinta ureueng Aceh, ureueng Aceh peumulia jamé, ureueng Aceh ramah. Meunyoe ramah, ureueng Aceh nombor sa. Meunyoe agama, i Aceh kalon, tapi secara umum, tapi secara pribadi, tanyoe hana lé. Nyang tinggai teuk mencintai Rasulullah. Ipeugét mulod phon di Mesir. Ureuëng Mesir nyoe ka tuwoe keu mulod. Pulai Medan-Medan keudeh cah hana lé, biasa-biasa mantong. Cit kalon tanyoe Aceh bak peugét mulod. Dakwah teutap peugét. Nyang bak dakwah meulagu-lagu. Tapi meunyoe jinoe ka gawat bacut, bak-bak dakwah ka tahôi ureuëng-ureuëng meulagu. Kadang-kadang lagu-lagu nyang hana cocok ngon agama. Nyoe meunyoe bak lôn Pak Geuchik, bék gampông tanyoe bak. Tahôi nyang tingkat ureuëng-ureuëng meukasidah nyang cocok ngon agama. Bék tajampu-jampu agama ngon kon agama. Meunyoe nak meulagu-lagu nyang hana gét, keudeh bak lapangan bola jak. Tapi meunyoe jak meulagu agama, jeuet jak keunoe. Kadang-kadang nyoe ka hinoe ka meulagu-lagu cinta, hana mampu meurusan. Nyang Pak Geuchik jaga beugét. Kana singoh nyang geulakée pertanggung jawaban bak droeneuh, keu hana kudeungoe. Bapak Geuchik geulakée phon. Makajih nyoe beutajaga, mak ngon ayah sekalian. Alhamdulillah. Ureuëng inong cukup le pahala teungoh mulod, lakée meu'ah. Nyang magun ureuëng inong, beutôi mak? Na neumagun baroe? Abang jih na geumagun? Nah. Nyang peureute jih? Meuri raya pruet. Jadi meunoe. Cit tukang seumajoh jih. Lakée meu'ah. Maka bék hireuen keu ureuëng inong. Ureuëng inong magun, lakée meu'ah. Mak, walaupun droeneuh magun, tapi nyan izin bak lakoe. Péng bak lakoe, nyang mita péng lakoe, tapi ureuëng inong le that pahala. Mak, geupeugah lam saboh hadis, bék ilée tamagun keu Nabi, bék ilée tamagun tapeurayeuk uroe lahé Nabi, tamagun keu lakoe teuh meurumpok pahala. Maka lakée meu'ah, mak, walaupun asam keueung keu lakoe magun, nyang ka abang magun. Bék sampai deuk lakoe maté lakoe droeneuh. Lakée meu'ah keu lakoe tamagun. Walaupun tapih asam keueung. Lôn lam peugah lam dakwah-dakwah lôn meunoe. Cit kalon. Mak tanyoe ngon ayah tanyoe jameun jareueng seulingkuh-seulingkuh. Lakée meu'ah. Ureuëng jinoe neukun kalon, beu-beu ka seulingkuh. Nyan peugét kawen neuku abéh péng 200 juta sapo. 3 buleuen ka cre, neukalon neuku uroe nyoe. Pesta ubé-bé raya, undang MC lom, catering. Na foto booth, bak foto meulingkeu-lingkeu meunoe, buta-buta nyan na cit teungku nyan. Lampu macam-macam, tapi 3 buleuen ka pisah, cit kalon. Pakon mak ngon ayah tanyoe teungku, aneuk miet trok 10 bloe sapo, cukup ramé aneuk miet, hana pisah-pisah sampai maté dua, pakon? Karena meunyoe bak lôn kalon teungku, atra nyan semua na bak magun. Mak geumagun keu ayah ngon ikhlas até, neukalon. Geutak boh u keudroe, geuramah santan keudroe, geupéh asam keudroe, geupéh daripada bahan keudroe, pakon? Cinta ureuëng syiek inong keu ureuëng syiek agam luar biasa. Uroe nyoe hana lé. Uroe nyoe dum pue bloe, cit neujak Lhokseumawe, beungoh dum imeukat, kuah pliek ka imeukat, kuah leumak ka imeukat, kuéh ka imeukat. Uroe nyoe ureuëng inong le lé hana geumagun. Nyan kheueh dasar lakoe hana lé cinta keu peurumoh. Maka tanyoe meunyoe tatem magun, ureuëng inong magun. Mak, hai, magun. Aneuk-aneuk dara meurunoe magun. Nyang dara-dara, nyang muda-muda meurunoe magun, adék, peugah bak kah. Dari sipak lakoe keu singoh. Meusapu hanjeuet. Lakée meu'ah neuku. Mak tanyoe jameun jeulamé dua manyam lumpue jih. Uroe nyoe 20 manyam jeulamé sapu han keumah. Lakée meu'ah mak, nyang na meuhai cit jeulamé sagai. Ilôn na pernah kudeungoe teungku, sidroe ureuëng inong lakée jeulamé 40 manyam. Ku-eu ateueh si inong nyan keu teungku. Pak mi aku. 40 manyam teungku. Kupeugah bak ngon lôn, ilôn kutem 40 manyam. Jih-jih mak-mak ya adék-adék, lhée boh jih aku 40 manyam. 40 manyam hanjeuet sapu teungku. Mak geutanyoe dua manyam, lhée manyam jameun teungku dumpu jih. Mak geutanyoe, "Nyan hai, ban tawoe, ban geuwoe ayah tanyoe." "Ho teuh, na lôn." "Oman, gancéng bajée ka teulheueh bunoe. Awak nyoe bak manyam-manyam ka teulheueh gancéng bajée." Geukheun lé mak tanyoe, "Teuh lôn cok." Mak tanyoe dua manyam. Malam deuk geuh, "Hai, nyang paih tapajoh bu gureng, ah. Gét lôn peugét." Ban geuwoe, "Oma, tilok ka ihah." Mancara, hana peue talém. Nyan mak tanyoe dua manyam. Cit teuh aneuk jinoe. Ci puwoe meutai kah nyang jok-jok 20 manyam, 30 manyam, ci puwoe bajée beukah meunan saboh. Aci kacok meunyoe. Beukah lom, nyan hana seuleusai cok, jih-jih beukah laén. 20 manyam, iteumé beukah bajée laén. Lakée mak, hanjeuet sapu. Mak tanyoe jameun, lôn teuingat mak, nyang hai geuduek mak. "Junaidi, keunoe. Duek, cok Iqra. Ngon panyöt, beuet." Mak seumeubeuet. Beuet. Alif, ba. Beuraya su. Alif, ba. Mak tanyoe nyoe. Taneuk éh geukheun. "Junaidi, na éh Doa éh baca ilée. Baca aju. Mak. Bismika Allahumma. Ha, baca. Taneuk pajoh bu, doa lagi baca. Ureueng jinoe na lom lagèe nyan. Hana lé. Jinoe nyang peunteng iji HP saboh, ho nyang jak ngon HP, solek hana tuwoe, muka beuputéh, walaupun aki itam hom, nyang peunteng iji solek sabe-sabe. Nyang lakèe meu'ah inong-inong jinoe nyang muda-muda. Nyoe keu perubahan kupeugah nyoe. Nyang teupeu ikah lakèe-lakèe. Tayue magun hanjeuet, tayue tagun ie putéh gadôh ie nyang ku. Dek, ka peugah isu uem siat, ku nak manoe isu uem. Ihôi tanyoe, "Abang, kok gura lah kompor nyoe?" Pakon gura? "Ie kutagun ie habéh, Bang." Ngampah ngon kanak nyang geurudum bak ulèe nyan. 40 mayam iteumé habéh ie. Nyoe lakèe meu'ah. Maka ureueng syik tanyoe jameun cukôp bahagia ngon mak, dumpeue jeuet geuh. Ayah tanyoe bahagia keu mak, mak. Dan ureueng agam jameun dumpeue geutem. Hai, nyang muda-muda, kupeugah bak kah nyoe. Jinoe aneuk muda jinoe jilalong HP. Duek bak keudè nyang na deungon jipanyang ôk. Lheueh panyang kuneng lom. Tanyoe itam, aci neubayang hi nilai. Tanyoe itam, ôk panyang meuteu'oh awak Korea. Di awak Korea, ôk panyang coklat teungku, muka putéh. Nyoe hana cocok teungku, ôk meunoe. Lakèe meu'ah. Buet beu-o, duek bak keudè. Lakèe meu'ah. Khayalan tingkat tinggi, meu'en HP. Ayah tanyoe jameun na tinggai, poh 7 ka geuteubiet di rumoh. "Mak, lôn jak lé beuh, insya Allah eunteuk poh 5 lôn woe." Walaupun u blang geujak pula reuteuek teungku, ayah tanyoe teutap rajin geukeureuja demi nafakah keupada keuluwarga. Nyan ban keuluwarga tanyoe jameun. "Mak, oh neuh, magun keu lakoe." Beuh, magun keu lakoe, magun. Magun keu lakoe geupeugah lé Nabi, setiap tetesan keringat istri yang magun kepada lakoe, maka tetesan keringatnya akan memadamkan apui nuraka. Ha, ci neukalon. Peurumoh geumagun keu lakoe, bèk ilèe tapeugah magun keu Nabi nyoe. Peurumoh geumagun keu lakoe, maka tetesan keringatnya akan membebaskan dia dari api neraka. Maka mulai singoh watèe-watèe magun agak-agak toe bacut ngon kompor. Nak le reuôh ju. Nyan maken meusyuk-syuk badan, maken göt, insya Allah. Mak ayah sekalian, maka ureueng-ureueng inong, ulôn tuan pribadi mengucapkan ateueh ka neumeukhanduri keu Nabi Muhammad, patöh barosa Pak Geuchik meukhanduri hinoe. Aneuk yatim na meuundang Pak Geuchik. Alhamdulillah, nyang penting Pak Geuchik. Asai na khanduri aneuk yatim Pak Geuchik. Nyang peureté-peureté nyan teuk likot mantong Pak Geuchik. Sabab lôn kalon meunoe lawét nyoe Teungku, meunyoe khanduri Teungku, di Pak Geuchik pih sibuk ngon pejabat-pejabat. Nyoe lakèe meu'ah Pak Geuchik, kon droeneuh ureueng laén nyoe. Nyoe lakèe meu'ah, nyan meunyoe trok camat, oh, beugöi Pak Camat, eh, Camat. Nyan meunyoe trok Pak Camat Teungku. Nyoe peulom teungoh na caleg-caleg ék keu bupati-bupati, meunyoe trok calon bupati, sabab meuteu'oh deuh na amplop bacut. Nyan aneuk yatim hana soe beureumeun bak Teungku. Padahai lakèe meu'ah Pak Geuchik, watèe tameukhanduri, nyang paleng aula tabi khanduri keupada aneuk yatim. Lakèe meu'ah Pak Geuchik, nyoe aneuk yatim. Han taeu sapeue Pak Geuchik, lakèe meu'ah. Mak nyang hana. Ayah nyang hana, lakèe meu'ah, aneuk yatim. Maka jih kadang-kadang aneuk miet meunyoe tanyoe-tanyoe meukhanduri dalam, aneuk miet kalon. Nyan cukôp seudeh. Ilôn hana teu'uet bu. Na teu'uet kiban, hana kalon até jih. Ajoh, ajoh. Nyan Teungku. Han takalon sapeue aneuk yatim Teungku. Uroe raya hana kalon bajèe barô Teungku, lakèe meu'ah. Mak meugang hana kalon kok sie Teungku. Kan cukôp seudeh Teungku. Lakèe meu'ah. Maka Pak Geuchik nyang na péng gampông mak meugang, sie leumo-leumo inong saboh. Kirém keu aneuk yatim. Lakèe meu'ah. Sie leumo-leumo yum 3 juta saboh. Leumo-leumo yum 5 juta saboh. Kirém keu aneuk yatim. Seunang that. Neu-eu mak tanyoe uroe mak meugang, lakèe meu'ah. Peugöt sie putéh, masak putéh, rendang padang, rendang macam-macam Teungku. Na nyang crah lom, peugöt meunoe, peugöt meudeh, aneuk yatim hana Teungku. Maka mak watèe mulod keu singoh, mulod ukeue, dahulukan aneuk yatim Teungku. Meunyoe ka troe aneuk yatim, barô pajoh tanyoe. Meunyoe hana troe aneuk yatim, keulewai keu lôn nyan. Meunyoe hana troe aneuk yatim Teungku, bèk coba-coba, lakèe meu'ah. Nyoe adik-adik tanyoe nyang yatim. Mak, Neukalon, geutanyoe singoh meunyoe meuninggai teuh ayah, aneuk tanyoe jeuet keu aneuk yatim. Weueh takalon aneuk yatim apabila hana mendapatkan tempat di gampông. Maka salah saboh meunyoe peureulée gampông beujroh, peumulia aneuk-aneuk yatim. Lakée meu'ah. Bila peureulée mita donatur-donatur keu aneuk yatim nyoe, pakon? Aneuk yatim, aneuk keusayangan Nabi, bahkan geupeugah, "Hakadza ma'i fil jannah." Ureuëng-ureuëng nyang peumulia aneuk yatim lagée nyoe ngon lôn lam syeuruga. Pakon? Karena Nabi sidroe aneuk yatim piatu dari umu 6 thon, Nabi Muhammad ka yatim piatu. Mak ngon ayah sekalian, mak neukhanduri pajoh di aneuk yatim. Nyan makanan droe nyang pajoh di aneuk yatim ngon pajoh Pak Camat beda, lakée meu'ah. Nyang geupajoh di aneuk yatim leubeh beureukat. Maka mak meunyoe neupatéh lôn, meunyoe na neupeugét khanduri rumoh, peu kheueh khanduri kawen, biasa khanduri ureuëng meukawen. Geutanyoe meunyoe gampông-gampông watée khanduri ureuëng meukawen, taneuk peugét pesta biasa beungoh poh 8 kon taundang teungku imum, taundang geusyik, taundang tuha peuet, pakon? Untuk baca doa bacut keu beureukat acara. Tapi jareueng that ulôn tuan kalon watée geuneuk peugét acara pesta, geuundang aneuk yatim lhée droe rumoh untuk cok beureukat bak aneuk yatim. Mulai singoh jipraktek. Ku Imum, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pakon? Ku Imum, insya Allah uroe Minggu nyoe na pesta di rumoh Ku Imum. Abu Imum jak u rumoh, ogét. Na meunikah nyoe, nak meukawen Ku Imum, pesta bacut. Soe lôn ba? Tuha peuet, tuha lapan, sekretaris, bendahara, Ku Imum. Teungku Imum mita aneuk yatim lhée droe beuh, ba u rumoh keu beureukat mantong. Lakée meu'ah mak. Itamong aneuk yatim u rumoh tanyoe, malaikat hana geuwoe i rumoh tanyoe. Lakée meu'ah. Maka meunyoe lôn leubeh gét Teungku, watée na meukhanduri, aneuk yatim bék tajak jok u rumoh Teungku. Taundang aneuk yatim u rumoh, tajak tueng aneuk yatim taba u rumoh. Pakon? Itamong aneuk yatim u rumoh tanyoe, malaikat rahmat akan geutamong u rumoh tanyoe, geupeumulia daripada aneuk yatim. Mak ngon ayah sekalian, mulod bék sampai keu geutanyoe mantong, tapi aneuk yatim beurasa mulod. Bila peureulée Teungku. Lawét nyoe na lôn kalon kubah-kubah hidang. Nyoe takubah hidang na jamé dari kecamatan. Nyoe takubah hidang na jamé dari kabupaten. Bék. Nyoe takubah hidang nyang paleng gét. Nyoe na jamé aneuk yatim geutanyoe nyang harus tapeumulia. Cok hidang-hidang nyang paleng gét, cok hidang-hidang istimewa, jok keupada aneuk yatim. Mak, neudeungoe kisah bék lôn peugah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayah geuh Abdullah, mak geuh Aminah. Lheueh meukeuluwarga Nabi Muhammad ngon, lheueh meukeuluwarga Abdullah ngon Aminah Teungku, lakée meu'ah, meungandong Aminah. 2 buleuen lheueh meungandong Aminah, geukheun Abdullah bak Aminah, "Aminah, ulôn tuan lakée idhin Aminah meuneuk jak beudagang, jak tijarah. Han mungken lôn tuan duek i rumoh. Makanan ka ubeuet, makanan hana that le lé i rumoh. Ulôn tuan lakée idhin untuk jak beudagang." Geukheun di Aminah, "Abang, ulôn tuan teungoh meungandong, walaupun kandungan lôn tuan mantong ubeuet, tapi harapan rayeuk daripada ulôn tuan, eunteuk abang, sigohlom ulôn tuan meulahirkan, abang beukan woe keunoe rumoh neusaksikan keulahiran daripada ulôn tuan." Nyang geukandong di Aminah Teungku sidroe nabi, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang watée nyan Nabi Abdullah hana geuteupeue nyan kandungan. Beurangkat Abdullah tu. Ternyata beurangkatnya Abdullah adalah pandangan terakhir Aminah kepada Abdullah. Maka geukheun lam kitab-kitab, neupeugah lam Al-Barzanji tu, "Yoh 2 buleuen dalam kandongan, wafeuet lé yoh nyan, laju ayahanda Abdullah ayah ka neubeurangkat nanggroe akhirat, ayah neubungka ya Rasulullah." Ya Habiballah Muhammad ibni Abdillah Muhammad, ya Rasulullah. Trok beurita bak Aminah, Abdullah ka meuninggai, geukubu bak uroe nyan Teungku, bak masa nyan, di saboh teumpat antara Meukah dan Madinah, yaitu di saboh gampông, nan gampông nyan Desa Abwa. Karena antara Meukah ngon Madinah jiôh, lakée meu'ah. Meunyoe jameun Nabi geujak 11 uroe jak Meukah Madinah, nyan meunyoe ngon onta, geujak bak jalan-jalan seumpit. Meunyoe uroe nyoe taék moto dari Meukah u Madinah 7 jeuem. Uroe nyoe bahkan dari Meukah u Madinah kana keureta cepat. Mak-mak lôn tuan nyang gohlom ék haji, nyang gohlom jak umrah ci beurangkat. Jinoe kana keureta cepat. Kok bangai? Apa jadi terkejut dia ni? Hai keureta cepat. Na tom taék keureta cepat tu. Meunyoe neujak keunan u Keurukoh, na keureta apui tu, i Keurukoh. Tapi keureta apui Keurukoh nyan lakée meu'ah. Nyan keureta happy-happy. Anime tekan. Ya, MN. Tapi meunyoe keureta cepat lakée meu'ah, Jakarta kana. Jak u Bandung Teungku 4 jeuem. Jakarta Bandung. Uroe nyoe na keureta cepat, nan keureta nyan Whoosh. Whoosh. Nan keureta nyan. Nyan Teungku, sijeuem trok bandum. Meukah Madinah ka na. Mak ulôn tuan nyang jak-jak umroh tu cit ék keureta cepat tu. Meunyoe kamoe meujak baroesa ék moto, moto 7 jeuem. Meunyoe moto, karena awaknyan jalan göt 7 jeuem ka trok. Mak ngon ayah sekalian, di antara Meukah na Madinah na saboh gampông, nan gampông nyan Abwa. Di situlah ayah Nabi Muhammad geukubu, mak. Ka rayeuk-rayeuk kandungan, mak. Buleuen demi buleuen rayeuk kandungan, rayeuk kandungan. Di Aminah hana geuteupeue lam kandungan nyoe sidroe nabi. Tapi di Aminah hireuen geusagai nyoe. Nyoe agak beda geuh. Ikalon di ureuëng agak beda. Peue teuma nyang beda, Teungku? Aminah raya pruet, Aminah hamil, tapi gob hana jiteupeue. Ka lagée hamil tanyoe, dum soe jiteupeue. Baik tanyoe watée hamil meunoe tajak. Na nyang sôk bajée kawöh lom, kulakée ma. Raya pruet bajée kawöh sôk, nyoe pusat ka meucunggeng u luwa. Tapi di Aminah Teungku raya pruet di gob hana jiteupeue, nyang peurtama. Nyang keudua lakée meuáh. Aminah watée teungoh meungandong keu Nabi Muhammad, karena nyan sidroe calon ureuëng rayeuk, sidroe Rasulullah nyang akan menyampaikan basyira wa nadhira, maka Aminah watée meungandong keu Nabi Teungku, lakée meuáh, tidak merasakan ngidam apapun. Hana hawa sapeue. Ilôn na lôn tanyong bak mak lôn, "Mak, droeneuh jameun watée meungandong keu lôn peue teuma hawa neuh, Mak?" "Beumamplam." Ilôn beumamplam. Nyoe jih mungken boh meuria, hana teudeungoe jih. Macam hawa droe. Na nyang hawa pajoh breueh, pajoh breueh sabe-sabe. Nyan cit kalau ureuëng inong. Ladôm ureuëng inong hana hawa sapeue, lakoe nyang hawa. Geujak lé keudè gak mita mamplam putéh geusek lé keudroe. "Hai, pakon meunan?" "Hana, peurumoh teungoh meungandong lôn, lôn hawa." Aminah hana sapeue hawa, lakée mak. Na nyang hawa boh u sabe-sabe, sabe-sabe peureulée boh u. Na nyang hawa boh pukat sabe-sabe. Ka ai sampéng rumoh lôn jameun Teungku pajoh breueh nyang sabe-sabe. Watée meungandong, pajoh breueh com minyeuk gah. Nyan nyang yo bunoe teulahé nyan mi bak pom bensin di keurija nyan. Macam hawa. Meunyoe tingkat ureuëng inong hawa boh u gak mita keudroe hana peue. Nyoe nyang timbayang hawa boh u jak mita bak lakoe. Bam geuwoe lakoe teungoh meugreb. Abang. Boh u. U muda, u muda. Nyang pruet keurayang, u muda, u muda. Akhi lakoe, gét, ateueh tajak bloe, padahai na kai tom grem-grem. Ha, kujinoe, jinoe, boh u. Kiban cara ma? Abang ék, abang ék. Abang yue ék u. Lakée meuáh. Memang u hana manyang, ék nan sagai deungon. Geu-eu lakoe, bèk lé kuminta reunong. Ha, ék kuceuet-ceuet, ék, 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 ha, ék kuceuet. Meuceuet han jeuet Teungku. Ilôn hawa nyang ék, hawa nyang ék, ha, ék kuceuet, ha, ék kuceuet, ha, ék kuceuet. Ha, ék geupike di ureuëng agam Teungku gak mita seuneungkeuet. Cit han jeuet Teungku. Gru, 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 watèe. Geuuseuha rak teungoh jeuem plak watèe Teungku. Trok keudeh ka meutat-tat. Nyang cukôp paléh peurumoh ikhém Teungku. Lakoe meutat-tat di ateueh peurumoh khém yum. Demi mangat. Cok boh u saboh rhot Teungku, pam peurhot boh u saboh. Lakée meuáh. Di peurumoh cok aju tak keudroe Teungku, jieb keudroe klu-klu tamong dalam. Di lakoe gohlom treun di ateueh Teungku. Allahu Akbar, Allahu Akbar, lakoe di ateueh Teungku. Ha, ék geupike lé Teungku, meugreb pih karab abéh Teungku. Geusuet bajée-bajée, insya Allah. Geumumat ju gong, "Bismillahirrahmanirrahim." Tiblah bulée dada gadôh. Nyan ban sigoe-sigoe hawa ureuëng inong, kulakée meuáh. Nyan meunyoe dub-dub nan hawa di Teungku, kon cukôp apah-apah kamoe agam, lakée meuáh. Mak ngon ayah sekalian. Tapi Aminah hana hawa sapeue. Nyang keulhèe, Aminah ketika mengandung daripada Nabi Muhammad, lakée meuáh. Binatang-binatang Aminah pih hireuen. Meurumpok ngon guda, meunoe jak guda. Meurumpok ngon unta, meunoe jak unta. Asèe teungoh iplueng-plueng, lewat Aminah, iem asèe. Aminah hireuen geuh. Ternyata yang dimuliakan bukan Aminah. Binatang nyan iteupeue lam kandungan Aminah na sidroe Rasulullah nyang akan geupeumulia di Allah Subhanahu wa Taala. Geutanyoe beda. Asèe hana iplueng, lewat tanyoe iplueng geuh. Asèe teungoh idong-dong, nyoe teungoh meungandong, bam lewat nyoe. Iklik asèe lewat tanyoe. Nyoe lakée meuáh. Tanyoe teungoh meungandong, lewat bui Teungku iplueng maté bung. Ya peugah bangon. Nyan hana teupeue arti bui peugah. Nyoe lakée meuáh. Mak, Tapi nyang paleng peunteng nyoe lakée meu'ah. Aminah watée geukandong daripada Nabi Muhammad, ketika geupeulahé Nabi Muhammad, Aminah tidak pernah merasakan sakit apapun. Jadi kalon. Lahé Nabi lagée biasa. Uroe nyoe ureuëng melahirkan macam model sakét. Na nyang birah bacut, ureuëng inong bacut birah geuh. Nyang beu birah. Na nyang birah brat. Nyang birah brat. Oke mah. Ureuëng agam. Ureuëng agam itanyoe keu ureuëng inong beusayang. Na nyang keuleubehan ureuëng inong hana bak tanyoe. Lakée meu'ah. Na leubeh bak ureuëng inong hana bak ureuëng agam. Ilôn meunyoe nyang paleng hana galak lôn ureuëng agam, ureuëng agam nyang hana sayang keu ureuëng inong, lakée meu'ah. Brat buet meulahirkan, lakée meu'ah. Sa. 9 buleuen. Lam urat geusakét, lam teuleueng hana mangat, geubalek hana mo. Lôn kaleueng, nyang na lôn peugah-peugah, lakée meu'ah. Lôn aneuëk phon 2005. Jinoe ka ijak kuliah semester 3. Malam iklik, teungoh 8 ka iklik. Haba. Sakét. Ilôn santai macam. Jih sakét kan? Sakét. Abang sakét. Lôn tanyong, "Peue sakét, Bunda?" "Sakét pruet. Sakét pruet." Sakét pruet peugah. Lôn kheun, "Tato ék deh." "Kon sakét ék, Bang. Karab lahé." Mak sakét. Poh 8 malam mulai iklik, poh 8 lewat 30 beungoh baru lahé. Ini bayang sakét. Maka ureuëng agam kadang-kadang keu ureuëng inong hana sayang sagai. Ureuëng inong hana cinta sagai. Ureuëng inong hana kasih sayang. Pakon? Geupike ureuëng inong duek-duek di rumoh mantong. Oh, ureuëng agam. Ureuëng agam sejati, ureuëng agam hebat, ureuëng agam nyang cinta kepada peurumoh, ureuëng agam nyang sayang peurumoh. Maka teumasok lôn tuan peugah, ureuëng agam nyang kuat-kuat teumeunak, ureuëng agam nyang kuat kheun-kheun keu ureuëng inong, ureuëng agam nyang kuat poh-poh ureuëng inong, nyan adalah ureuëng agam-ureuëng agam bencong nyang hana sayang kepada ureuëng inong. Nah, lakée meu'ah lôn ayo. Na ureuëng agam ku bacut-bacut. Poh ureuëng inong, teugeupôh ka bacut-bacut bak pruet geuh tu. Nyang meunyoe lagée nyan ureuëng agam, meunyoe beuhe, bék ngon ureuëng inong, keudeh jak ngon geuchik saja. Yo tameulheueh tapi keudroe-droe tu. Bék ngon ureuëng inong beuhe. Ureuëng inong peue tapoh, ini kalon, peue tapoh ureuëng inong. Iyok ka geuklik, neukheun mantong keu ureuëng inong. Hai kling, meuseue. Neukheun kling mantong keu ureuëng inong. Ka kling. Neukheun teumbon keu ureuëng inong geuklik. Hana payah poh ureuëng inong. Pakon ureuëng inong meupeurasaan. Ka. Mak, Nabi Muhammad lahé bak 12 Rabiul, hinan kon ka teukeujot ureuëng-ureuëng di Meukah. Pakon teukeujot ureuëng di Meukah, Teungku? Nyang peurtama, Nabi keutika lahé, Teungku lakée meu'ah, patong-patong nyang meugantung-gantung bak sagoe Ka'bah, nyang paleng rayeuk patong nyan patong Lata dan Uzza, digantung di awak-awak kafé, nyang hana ipatéh lé keu agama nyang geuba di Nabi Ibrahim alaihissalam. Ka'bah digeupeugét di Nabi Ibrahim deungon Nabi Ismail, hana ipatéh lé, igantung patong-patong. Tapi Allah neubi keubeusaran bak Nabi Muhammad. Keutika lahé Nabi Muhammad, patong-patong nyoe beukah-beukah keudroe saboh. Nyang keudua, hinan di Meukah na saboh apui tu. Na saboh apui nyang diseumbah di ureuëng seumbah apui, ureuëng Majusi. Diseumbah apui. Hantom maté apui nyan ikheun deungon api keuabadian. Tapi watée lahé Nabi Muhammad, geupeumulia di Allah Subhanahu wa Taala, geupeugadôh keumaksiatan, geupeugadôh keusyirikan, geupeugadôh teumasok apui nyang hana pernah maté-maté, apui nyan deungon lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mak ngon ayah sekalian, singkat tapeugah bék panyang that, Nabi Muhammad keutika lahé rahmatan lil alamin, menjadi rahmat bagi sekalian alam. Lôn peugah contoh saboh tu. Seumeusie lawét nyoe, neu ureuëng seumeusie lawét nyoe ku, geucok leumo, geucok kaméng, geupeurubah meuhadab kiblat. Geucok sikin nyang cukôp tajam, geubaca bismillah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, geusie teungku. Kadang-kadang meukaméng leumo hana jiteupeue ka teusie. Meunyoe jameun kon meunan sigohlom trok Nabi Muhammad. Icok parang di awak kafé Quraisy, icok parang di awak Yahudi nyang cukôp tajam, keutika leumo teungoh idong-dong, kaméng teungoh idong-dong, kibas teungoh idong-dong, unta teungoh idong-dong, hawa aki-aki koh lu. Puang. Maka Muhammad bèk ilèe kepada manusia, kepada binatang, Muhammad rahmatan lil alamin. Nyang lakèe mak. Maka ho neuh meunyoe na i gampông peulandok nyoe, nyang mantong-mantong siksa-siksa binatang, nyan atra jahiliyah gohlom gadôh. Nyang mantong peuleuet-peuleuet manok, nyan gohlom gadôh atra jahiliyah nyan. Nyang mantong kurong-kurong cicém, jeuet teungku takurong cicém, jeuet, cintra ubinoe. Nyan ubinoe cintra tapeugah, cin bayang ubinoe cintra cicém sidroe-sidroe tapeudum. Agam lom. Bèk ilèe kalon ateueh cicém inong, ikalon ateueh peurumoh droe teuh hawa teuh. Nyoe lakèe meu'ah. Kiban hi geutanyoe teuh. Singoh teungku, mak, lakèe meu'ah. Nabi Muhammad keutika jeuet keu nabi, nyan hai, han geubi toh iék lam umpung sidom. Han geubi toh ék lam umpung keurungkôm. Pakon? Binatang juga makhluk hidup yang ingin merasakan yang sama. Itanyoe nyan galak teuh. Jin kalon uroe nyoe. Bèk sampai singoh ngon sidom nyoe masalah uroe akhirat. Itanyoe ban tatrok iék, cit tamita umpung sidom. Plak. Oh, empat kah. Aci neubayang kulakèe meu'ah. Sidom teungoh ipeugöt pesta dalam. Teungoh ipreh linto baru sidom laén. Jamé teungoh trok, kado teungoh teuseudia. Tajak tanyoe tatrok iék, gus. Ikheun deh sidom, i ateueh nyang preh-preh jamé. Oh, banjir bandang. Ikheun deh sidom, yue kon, tsunami nyoe. Ikheun deh sidom laén, kon, han mungken tsunami lagèe nyoe. Syueng nyoe lom ngon tsunami nyoe. Aci neubayang, kulakèe meu'ah. Itanyoe galak, keu galak, kulakèe meu'ah. Uleue ijak keudroe, uleue hideh takalon ku, nyan tacok aneuk batèe, tacruk uleue nyan beumaté uleue nyan. Binatang buet droe teungku. Maka peugah teuk binatang, "Mak, na saboh ceurita nyoe lakèe meu'ah. Nyoe bèk lôn peugah pat teumpat. Ureueng igidam di gajah. Itamong gajah u gampông, gobnyan igidam teungku, anco igidam. Teunyata cocok teungku. Gobnyan ureueng jak mita-mita gadeng gajah, ureueng-ureueng nyang lét-lét gajah, teutap iseutôt di gajah nyan, kulakèe meu'ah. Maka meunyoe na binatang nyang paleng carông gajah. Nyang paleng heuem meunyoe gajah. Binatang nyang paleng carông, binatang nyang paleng tiga ingatan, binatang nyang paleng tinggi IQ, namanya gajah. Ingat, padahai ureueng nyan ka meuploh-ploh thon gak lét-lét gajah. Lakèe meu'ah. Tapi teungku, imusoh, geubalek ureueng nyan, igidam, abéh teungku igidam, ituri. Nyang laén lewat, hana imusoh. Pakon gobnyan imusoh? Karena gobnyan nyang lét-lét gajah. Tanyoe rahmatan lil alamin ngon binatang beusayang. Nabi Muhammad lahé rahmatan lil alamin. Mak, Nabi Muhammad lahé teungku, judi-judi geuhapuskan, minuman keras geuhapuskan. Jameun di Meukah jieb minuman keras ka biasa. Meu'en judi biasa, berzina biasa, poh gob biasa. Tapi dengan hadir Nabi Muhammad merubah keadaan manusia, maka geukheun dari zaman jahiliyah kepada zaman Islamiah. Maka cocok Pak Geuchik. Di gampông Pak Geuchik peugöt kanun Pak Geuchik, lakèe meu'ah. Tuléh kanun. Tata tertib gampông Peulandok Teungoh. Satu, dilarang berjudi online. Dua, dilarang riba. Tiga, dilarang mabuk, sabu dan ganja. Empat, dilarang meucewek-cewek. Nyoe tertanda geuchik gampông, mengetahui Abu Imum, preman, ketua pemuda. Ci peugöt. Bèk madah peugah-peugah, peugah peraturan Pak Geuchik. Lakèe meu'ah peugah. Nyan beuhe, han beuhe treun. Na ék awak laén beuhe-beuhe lom. Bak keudè meu'en chip, jak keunan. Oi! Bangun! Beuhe geuchik. Maka geuchik muda-muda. Ma meunyoe Teungku Imum, toh Teungku Imum dah? Antoh Teungku Imum? Ha. Hana cocok geujak lé gobnyan ka tuha. Bang geujak keunan. Woi! Ai, plueng nyan. Maka keu-keu piléh peumimpin-peumimpin desa nyang raya-raya boh sapai. Piléh peumimpin-peumimpin jeuet Teungku. Geuchik piléh nyang muda, Teungku Imum nyang tuha-tuha bacut hana masalah. Nyoe bèk neubalek-balek, geuchik tuha. Nyang meunoe geuchik. Cikok geuchik. Teungku Imum cukôp muda, hana göt. Mak, nyang jaga gampông droe. Mak, bék sampai gampông teuga maksiet gadôh daripada beureukat Allah, peue nyang tatanom, peue nyang tapula, tamita raseuki hana jeuet raseuki pakon, kareuna le that maksiet gampông. Nabi ka lheueh trok, Teungku. Ingat, tanyoe umat Muhammad. Peujiôh maksiet. Di gampông mantong na nyang piep sabé, ka lucu. Ya, mandum. Di gampông mantong na meu'en judi, ka lucu. Di gampông mantong na nyang meuzina. Tatanyong Islam, Islam. Tatanyong patéh Muhammad, patéh. Meusyahadat, asyhadu alla ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar, patéh that. Tapi buet maksiet hana gadôh. Meu'ah, Teungku, gadôh beureukat di gampông tanyoe meunyoe maksiet mantong na. Pak Geuchik peugah peuraturan. Na deungoe? Bék deungoe-deungoe mantong, peugah. Sampai Pak Geuchik na deungoe, na deungoe, tapi deungoe, hana mampu meurusan deungoe nyan. Peugah peuraturan Pak Geuchik. Dek, malam na kajak beuet? Bék kah mantong, meunan dum, kah urusan kah sabe-sabe lé. Hai peugah abang haji. Ai, malam na kajak beuet? Abang-abang kah nyang rayeuk-rayeuk nyang duek ikeue pintoe jih na jak beuet? Mubuet di kah, bang. Nang ka boco peuraturan. Ai. Nyoe nyang cocok bék lôn dakwah jih dulu. Nyoe meunyoe jih dakwah teubongkar rahsia mandum. Than cu ke. Nyoe bék tanyong-tanyong teuhayah meuninggai teungku. Ka. Neu mak, adoe. Na jak beuet? Beukompak, beukompak. Na jak beuet? Abang-abang nyang rayeuk-rayeuk na jak beuet? Ayah-ayah na jak beuet? Ci tunyok jaroe ayah gobnyan nyang hantom jak beuet. Nyan meuninggai teungku. Neuk, malam na ureuëng duek bak keudè? Malam itôb keudè poh padum? Na nyang tôb keudè poh 12? Ha, ka jih lom neukalon. Hati na keudè jih, jih. Jih bu paleng le pajoh, wajih jih mandum. Mak ayah sekalian nyang peumulia Allah. Ai, nyang keu nyan peuraturan nyang peureulée tajaga di gampông. Nyoe lakée meu'ah, tajaga peuraturan ureuëng beuna beuet. Meunyoe beuet malam Selasa, pengumuman-pengumuman, nyoe malam Selasa geutanyoe na beuet tôb keudè. Kan cukup mangat udeb. Pengumuman, di geutanyoe mulod meukhanduri, meukhanduri. Pengumuman, geutanyoe udeb maté, bak khanduri udeb, khanduri maté, tajak sama-sama, tajak bareng-bareng. Geutanyoe samadiyah malam keudè, umum, tajak sama-sama. Nyoe geutanyoe hanjeuet meunoe lam gampông, jak u blang sama-sama, jak u blang bareng-bareng. Watée musém jak u blang, jak u blang. Watée musém pula, pula. Watée musém teumabu, teumabu. Ka cukup mangat udeb lam gampông keutika tanyoe meuaturan. Nyoe lakée meu'ah. Nyoe kadang-kadang gampông hana beureukat, beuet hana. Lakée meu'ah. Ureuëng han geutem jak beuet. Peugah haba bak keudè raya, meudawa nunggu Isa, ileumé tan. Meunyoe bak peugah haba, nyang paih teusipak lam ulông jih beubeudôh. Jak beuet, lakée meu'ah. Mak, jamaah beuna. Teungku Imum hôi neujak. Nyoe ilôn hana soe sah meusaboh pih. Lakée meu'ah. Hana ureuëng peugah-peugah bak lôn meusaboh. Hana meusidroe jak peugah-peugah gampông. Teungku Imum hôi neujak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jak. Teungku Imum. Meunyoe neuhôi droeneuh watée seumayang hana geujak, watée geuhôi droe bék neujak. Patéh lôn. Kareuna saboh saát ureuëng nyan geuhôi droe. Poh peue? Mai maté. Teungku Imum. Abu Imum! Abu Imum! Abu Imum! Abu Imum poh peuet geubeudôh, ija krông gohlom leungkap, wayang meunoe. Kiban? Teungku Imum. Teungoh beungoh jak rumoh lôn, mak lôn nyoe teungoh peuet ka geuwoe bak Allah. Teungku Imum teutap geujak pakon, lakée meu'ah. Walaupun droe watée geuhôi Teungku Imum hantom neujak, tapi Teungku Imum geujak. Kadang-kadang Teungku Imum sayang, suboh geubang keudroe, geukamat keudroe, geuseumayang keudroe, maté, maté, maté keudroe nyan. Hana sapeue pih. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, lheueh kamat, lakée meu'ah. Geudong, geu-eu likot, hana ureuëng jang, sidroe seumayang. Allahu Akbar. Padahai meulasah cukôp gét ka. Lôn pih teukeujot lôn ka AC meulasah. Nyan eu meulasah BO AC 2 PK, 4 PK AC. Nyan meunyoe saboh meunoe taseumbayang. Tapike yo keu Allah, padahai leupie nyan. Ci neukalon meulasah. Nyan meuhan tem jak, "Mak, neujak u meulasah bèk neujak seumayang, watèe geubang neujak bèk neujak seumayang, pakon jeuet neujak theun nasi mantong." Abang-abang, jak u meulasah jak theun nasi. Nyoe keu imum sidroe. Bismillahirrahmanirrahim. Ujeuen prét-prét. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Geudeungoe na ureueng jak peue hana. Oh, Arrahmanirrahim kalau lé likot. Hana ureueng jak lagi. Siteungoh yo. Ujeuen kruk, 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 ujeuen. Trok teubang maé sidroe. Plak, geudai dikeue gui muka hana geuteupeue. Waladdallin. Bang maén agak beuet-beuet geupèh di nong, pram geupèh. Keuneuk ikot imum. Waladdallin. Pom, pap ma keuh. Igob waladdallin amin, nyan pap ma keuh. Igob nyan kon pap ma peulaén, teukeujot geuh nunggu lakèe ma. Ma meunyoe dub-dub nan keujadian lam gampông nyoe lakèe ma. Maka mak ngon ayah sekalian, ibadah geutanyoe peubuet, maksiet geutanyoe peujiôh. Mak, nyoe lakèe ma, nyan lôn pakèk miet, deungoe keunoe. Abang, neuteupeue maksiet ureueng rayeuk lam gampông, nyan lakèe ma bak geuchik. Bèk na peugah ureueng meusabé, nyan hana rayeuk bak geuchik. Bèk na peugah ureueng maén chip hana rayeuk. Bèk na peugah ureueng judi online hana rayeuk. Nyang paleng rayeuk uroe nyoe maksiet lam gampông, keutika ureueng gampông rab meunandum, geupajoh péng riba. Lakèe. Bèk beutôi-beutôi ka ié mantong. Nyan nyang peuhanco gampông. Nyang peugah teuk teungku, aneuk lôn teungku 4 thon bak dayah sapeue han jeuet ih. Teungku, aneuk lôn teungku bak dayah kukirém nyoe kukirém jih, tapi meusapeue han keumat. Geuyue baca doa han jeuet, geuyue dong keu imum han jeuet, geuyue bang baroesa cit salah ibang kèe-kèe malèe keu teungku. Pakon lakèe ma, meunyoe péng hareuem tabi keu makanan teungku, meusapeue han jeuet keu beureukat. Nyoe lakèe ma. Hai mak, aci neukalon ureueng-ureueng kaya, aneuk keudua boh sagai, tapi péng hareuem geubi keu aneuk, dumpeue jeuet pangkat ngon jabatan, geubi péng masyarakat, geubi péng korupsi, geubi péng hana gèt keu aneuk, geubi keu aneuk. Aneuk walaupun ijak sikula trok keudeh u luwa nanggroe, tapi watèe woe, meunyoe kon jeuet keu pancuri, jeuet keu ureueng mabök, meuhan lam peunjara ipat. Pakon? Karena nyang pajoh hana beureukat. Tapi meunyoe tanyoe mak tajak pot boh limè, lakèe ma. Ilôn lôn jak u dayah jameun mak, nyoe kupeugah bak droe. Mak lôn gak keumeukoh bak gob. Lôn teuingat. Ayah lôn gak teupah bak gob, teuingat. Geukirém lé péng. Kulakèe kadang-kadang 400, 200 geukirém, lôn hana beungèh ku. Tapi teuingat ku. Nyoe lôn tanyong bak ayah bak mak, "Mak, pakon niet that mak kirém?" "Hana péng, Neuk. Nyoe padé deungon hana jeuet, Neuk, ka saba mantong nyan. Pakai lôn bak dayah kujareueng na silop. Lôn hana kucok silop gob. Igob sabé cok silop lôn." Nyoe ku. Nyan ban kupeutheun-peutheun bak dayah. "Ya Allah, lôn teungoh beujeuet keu buet. Makanan hana mak bak dayah. I Jawa kuak beuet." Ipoh lom lé awak Jawa, ku cukup sakét até ku nunggu. Makajih watèe baroesa ku awak Jawa ipoh lé awak Aceh, hana beungèh ku. Balas dendam ku. Nyan lakèe meu'ah. Bak dayah ku teuklik-klik teurôi-rôi mata. Ipakat ingon sigoe-goe, "Junaidi, yak tajép ié yak." "Bèk, lôn hana péng." "Kamoe bayeue." "Bèk, hana péng." "Lôn le that hana péng. 4 thon hana kuwoe, sampai kulakèe kirém makanan-makanan dari gampông." Hawa ku. Hawa ku teukara. Nyap. Bôi. Teumasok nyang paleng hawa ku Boh Husen. Nya. Bak dayah hana woe-woe, kutuléh bak keureutah, "Mak, bôi." Mak marke neukirém, teukarah geukirém mak kèe. Geukirém makanan, geukheun lom bak surat, "Junaidi, bagi-bagi keu gurèe-gurèe nan beuh." Gurèe-gurèe awak Jawa meunan dum. Ilôn basa Indonesia hana geupeugah. Wak jok saboh-saboh plastik, keu teungku nyoe, kujok nyoe. Itanyong, "Apa tu Junaidi?" "Teukarah." Awak Jawa pane teupeue teukarah nyoe. Ilôn basa Indonesia hana paih. "Apa tu teukarah?" "Itu teukarah." Hai kah bèk kakém, meukah keunan keudepu. Itanyong, "Kayak mana buat?" Kudoa, "Kayak gini." Wak jok keudeh marke, Pak Ustaz jih. "Apa ini?" "Marke." "Kayak mana cara buat?" "Dicupit." Wak jok bak teungku jih, "Ini apa Junaidi?" "Nyap." "Kenapa namanya nyap?" "Karena waktu dimasukkan ke minyak bunyi nyap, nyap." Ilôn ék na ileumèe ku sagai, urusan droeneuh. Keu teungku jih kuak jok Boh Husen. "Ini apa Junaidi?" "Boh Husen." "Apa itu?" "Buah Bang Husen." Nah, berarti boh Abah Husen. Kon nyoe bèk gara-gara lôn dakwah karu lheueh nyan lagi. Oh, berarti boh-boh Husen cikok keu. Enteuk na nyang kheun, boh-boh Husen cikok, boh Husen cikok, paih lewat boh Husen ka eungkôt, boh Husen boh cikok, boh Husen boh cikok, maté kèng. Nyang ban gasien bak dia, hana sapeue na, lakèe. Mak, ngon péng haleue tajak u dayah. Hana geukirém péng, hana péng ureueng syiek nyoe, tapi tajak u dayah. Uroe nyoe baru tarasa, lakèe mak, geubri beureukat lé Allah Subhanahu wa Taala. Pakon? Péng nyang tapajoh nyan péng haleue. Maka watèe lôn woe bak dayah, peue kheun mak, Junaidi, lakèe meu'ah Junaidi, lôn hana kulakèe sapeue bak kah. Bèk kagantoe péng lôn Junaidi. Kiban cit mak, singoh watèe maté lôn Junaidi, kadang imum ateueh jeunazah lôn. Nyan sagai. Kupeugah sagai bak mak lôn, gèt mak. Nyan awai droen, nyan awai lôn neudong droen. Rak gambu droen. Uroe nyoe cit kalon, macam model ureueng han jeuet-jeuet aneuk miet. Na nyang jak pidato di dayah. Ikah kajak pidato lagèe teungku nyan, ka eu le péng-péng kajak pidato. Peue pidato teungku han jeuet sapeue, hana beureukat ileumèe. Ama bak du, ama bak du, sampai maté ama bak du. Na nyang geuyue baca doa, meunasah han jeuet-jeuet pakon. Até ka kreueh daripada péng riba. Hai mak, bèk neupeugah keu gob korupsi pajoh péng riba. Bèk neupeugah ureueng cok péng bank. Droe nyang neucok péng 1 juta neubayeue 1 juta 200. Nyang ijak ngon Honda, nyang ijak ngon moto, nyang ijak jok péng keudroe neuh, meunyoe nyan neucok, nyan sama ngon neupajoh hareuem. Lakèe mak. Nyang peuleuheun, nyan nyang peugah ya, nyang keu nyan paleng le cok nyang peugah ya nyan. Lakèe mak, pagi syik, tuléh bak pintoe pageue, "Selamat datang Pelanduk Teungoh, dilarang masuk riba. Kalau mau, tempat pagi syik." Jak angku. Maka ureueng kaya jok seudeukah keu ureueng gasien bèk sampai geucok péng riba. Nyang keuh inan anco geutanyoe. Seluruh dimensi masyarakat anco gara-gara riba. Nyoe gadoh peugah lé nyoe ureueng meu'en chip, aneuk muda hana tateu'oh sagai mabök, aneuk muda hana tateu'oh sagai meu'en judi online, aneuk muda hana meu'en hana dumpeue. Sabe-sabe salah aneuk muda, nyang tuha-tuha nyoe hantom salah, hantom sapeue pih. Pada nyang tuha-tuha dum salah ngon péng riba nyan. Lakèe mak. Gampông jaga beugöt, nyang tuha beulagèe ureueng tuha, nyang muda beulagèe aneuk muda, nyang muda beusayang keu ureueng tuha, nyang tuha beuhoreumat keu aneuk muda. Aneuk muda hormati ureueng tuha, nyang ureueng tuha hargai aneuk muda. Meunyoe nyoe keujadian lam gampông cukup mangat. Bèk kheun-kheun keu geuchik. Hai pike nyang geuchik, beutôi, geuchik laén, ka abéh, beutôi kheun-kheun.